...all'opera con tanto di stecca e va a fa' culo Dai, vai a fuoco Ti piace dicere facile, ponci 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 pon Prego Ti piace dicere facile, ponci ponci pon Vieni qui con il bimbo Lo mettiamo nel film, vediamo È arrivato Vignolino, tessera di malaprato 1 Brava, così si fa La voce è un po' più secca e più forte però No, davvero Se vuoi educarla correttamente devi fare così Ehi Gol Gol Gol, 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 gol Buona Ehi C'è una cicletta, ma se qua se ne approfitto Raffa